Nyob zoo os niam tais thiab yawm txiv. Nyob zoo thiab mas, nyob zoo tab sis ua hais ntawd wb ces niag me nyuam tub ntawd mob mob na, ces ua hais ntawd koj yog ntxhais koj twb mob puag thaum koj tseem me me, koj mus yuav txiv koj twb rov qab tuaj los yeej tsis zoo. Es koj thaij no ces ua hais ntawd ho thaij muab tso rau teb chaws saib seb puas muaj tus hlub tshua yog leej twg ho paub hais tias mob li ntawd kho tau paub dej paub tshuaj no los ho pab los rau wb kho rau, yuav ua nws tsaug thiab nco nws tus ciaj ntseg mus tag ib chim na, wb ces kho kho tag tswv yim lawm. Nim no tsis paub yuav ua li cas li lawm, tsam no wb zaum ntsia twb nyiaj txiag los tsis muaj li lawm. Ces tau lus raug lawm xwb ces wb yeej tsis paub ua cas, yeej hlub tus me nyuam kawg los yog no wb tsis txawj ua li cas li lawm. Ces ua hais ntawd yog kwv tij neej tsa leej twg ho hlub ho tshua txog thiab tus me nyuam no txom nyem ho hlub thiab no los paub dej paub tshuaj los ho pab los rau kom nws ho nim no zoo. Wb ua niam ua txiv nyaj wb yuav nco ntsoov tus ciaj tus ntseg mus tag ib chim na. Vim tham li ntawd rau sawv daws kom sawv daws ho nim no pab hlub thiab los yog pab tshua txog thiab tus me nyuam no xyov yog nim no nws yeej tiam li ntawd los mob los xyov yog nws uas muaj tus siab phem los xyov yog nws lo lus thiab los xyov yog nws raug mob dab tsi, mob dab los xyov mob phab nyaj tsis phab nyaj los kuv kuj yeej coj mus kho kho teb chaws Nplog los yog teb chaws Nyab Laj los lawv yeej kuaj tsis tau li ces ua ces no tsis muaj nyiaj ces wb cia li nyob li no xwb na. Tus me nyuam tias yog wb tus, nws mob puag xyoo 2014 los rau nim no 2020 no lawm na, tau muaj tsib rau xyoo no lawm. Ho ua li hais ntawd yeej mob ntev txhoom qhua lawm thiab, ces ua rau wb yeej txom nyem tag li ntawm tsis muaj dab tsi kho li no ces wb ntsia pheej txoj hmoo rau ntawd lawm xwb. Ua li hais ntawd yeej tsis paub ua li cas li lawm ces kuv yog nws txiv kiag na, kuv lub npe hu ua Tooj Xwm Xyooj no. Kuv tham li ntawd rau nim no kwv tij neej tsa sawv daws yog tus twg ho hlub tshua txog thiab no los paub dej paub tshuaj dab tsi los ho pab los na, ces kuv yuav nco ciaj nco ntseeg mus tag ib chim neej na mog. Tais Looj koj ne, yawm txiv, es muab neb tus npawb xov tooj rau hauv no yom. Neb puas muaj xov tooj? Muaj ces muab neb tus npawb xov tooj rau hauv no. Muaj tej thaum tej tug kuj xav hu los nrog neb tham thiaj tau hu. Ua li ntawd mas, cia li hais rau koj no. Wb tus npawb xov tooj ces wb yeej tsis muaj xov tooj dab tsi, nim no tus tab taub mws thwm twb tsuas yog hais tias nws yog 030 530 5188. 030 530 5188 na, thiaj yog na. Ces kuv na, kuv yog tub Kos niam, kuv tus tub no ces tus mob mob tau rau lub xyoo nkaus no lawm na. Mob tau rau lub xyoo no wb kuj kho kawg kev nkaus lawm, wb coj mus kuaj hoo maum, tsuas yog tsis tau mus Thaib xwb. Nyab Laj teb qhov twg tau mus tag nrho lawm, Nplog teb no los mus tag nrho lawm, kho kho tsis pom qab kho lawm. Kho mus rau faim kho hoo maum los kho npaum no lawm, ho kho mus rau faim mus kho mus rau tom sab es nim no ntsuj plig sab faim dab no yom los wb yeej kho txhij kho txhua lawm. Mus rau mab rau suav kho los wb yeej kho txaus lawm na, mus rau tej nim no Hmoob kho los wb yeej kho txaus lawm. Yeej kho kho tsis pom qab kho li cas lawm, wb tus me nyuam no wb kho tau rau lub xyoo no lawm. Es tam sim no ces wb tus ntxhais no tuaj pom wb ces txom nyem dhau lawm ces nws tuaj muab peb cov niam txiv tub thaij tso me ntsis no ces xav tham rau cov uas kwv tij neej tsa, yog tus me nyuam no ho coj mus xa tau tawm rau teb chaws pom no seb cov kwv tij neej tsa zog teb chaws leej twg ho paub dej paub tshuaj no los wb tus npawb xov tooj twb yog tus txiv tham tag ntawd yom es ho paub dej paub tshuaj ho hlub tshua txog rau peb cov niam txiv tub txom nyem heev na ces ho paub dej paub tshuaj no los ho hu rau tus npawb xov tooj ntawd ho qhia tuaj rau wb ib niam txiv muab rau rau wb tus me nyuam seb ho puas zoo li cas. Leej twg ho hlub tshua ho pab txawm nim no pab nyiaj pab txiaj pab dab tsi los wb yeej nco txiaj ntsig, ho pab lo lus hlub xwb ho es nim no paub dej paub tshuaj ho qhia tuaj rau wb los wb yeej nco txiaj ntsig, txiaj ntsig wb yeej ris rawv, txiaj ntsha wb yeej nqa rawv wb yeej kho. Tau rau lub xyoo no lawm wb yeej tsis pom qab kho li cas lawm, xav kom tus me nyuam no coj mus tso no yog tso, xav thov es sawv daws pab seb lub tswv yim ho muaj li cas los paub dej paub tshuaj li cas no ho qhia rau wb, ho tau rau rau wb tus me nyuam no kom wb tus me nyuam no seb puas rov los zoo rau wb ua wb ib tug tub zoo. Wb tus me nyuam no thaum me yeej yog ib tug neeg, nim no thaum uas wb nyuam qhuav tsis keej ua neej wb yeej tsis muaj na, wb yeej tsis muaj, wb kho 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 tau wb tus me nyuam no xwb. Ces kuj ho muaj ob peb tug yau ntxiv tab sis wb tus tub no yeej yog ib tug tub zoo, tub tsis txiaj mloog lus, wb yeej khuv xim kawg nkaus. Nim no wb thiaj li muab wb lub neej thawv los kho tag nrho wb tus me nyuam no los tsis zoo na, tsis zoo tsis pom qab ua cas ces tam sim no wb yeej kho kho tag nrho wb tej nyiaj, txhua tsav txhua yam thawv lub neej kho tag nrho, nyiaj qab nas thau tag nrho los kho wb tus me nyuam no lawm, wb tsis pom qab kho ua li cas li lawm thiaj li thov txog mus rau cov kwv tij neej tsa peb tsoom Hmoob nim no kom seb leej twg ho paub dej paub tshuaj dab tsi no los ho qhia rau wb, ho hu rau wb tus npawb xov tooj ntawd, ho paub hais tias yuav kho neeb yaig los yog yuav kho mus rau faij twg los ho hu rau tus npawb xov tooj ntawd hu qhia los rau wb ib niam txiv hu ua Tooj Xwm Xyooj no na, nyob rau thoob Nas Mis no. Es wb tus me nyuam no wb yeej tseem khwv kho tshaj plaws tab sis wb tsis muaj nyiaj kho lawm xwb. Es wb txom txom nyem wb kho tsis tau lawm es wb thiaj li tso YouTube mus rau sawv daws saib seb sawv daws puas muaj lub tswv yim pab li cas los rau wb kho no na. Li ntawd ces kuv yuav pais yees lawv lub tsev rau nej saib na yom, seb zoo li cas na thiab. Pab nej hlub aib kawg tas loob, nej tseem muaj ib tug muam zoo ntawd thiab ces txom txom nyem, tsis paub hais lo twg li os. Wb lub neej los yeej txom nyem kawg nkaus, wb yeej tseem muaj ib tug muam ruam ruam tsis paub lus nrog wb nyob, niam txiv tuag tag lawm tso rau wb tus. Tam sim no wb tus tub ntawd los niam txiv, txiv phob lab tuag xwb, niam twb tsis tau tuag. Wb tus tub ntawd twb yeej mob heev heev lawm ces niam tseem tuag tso wb tseg thiab muab wb txo wb ces yeej tsis muaj ib kis ib puas nyiaj li na. Tam sim no ces tham rau kwv tij neej tsa sawv daws peb tsoom Hmoob os, wb ces tshuav lub qhov muag lawm xwb os. Yog lub qhov muag tseem dig thiab ces tsis tag ua neeg lawm, tshuav lub qhov muag tsis dig lam ua neeg lawm xwb na. Tsis no mas ces kuv pais yees nej lub tsev rau lawv saib yom.